Parkup Rongmongve Balijuri zone along hemso kekimvek atum hemso amen pen tangka kangthandun puke ahok kali pusi alanglitum lamphar kipipon. Non malom chethangplup sorkar pen kipi ahemso along Rongmongve Balijuri Langkhang Parkup zone along anam 80,000 kipi pu ex BJP Mandal President Sem Engleng pen akoi arvak. Seta laso alam ke ahok kali pusi amen keklang vekvek DLCC Chairman Kamsing Bey, BDC Chairman Bronson Terang atum tame lamklar pilo. Lason thakthaksi Rongmongve zone Langkhang Parkup zone along tame hemso kekim vekvek atum pen tame tangka kipi puke ahok kali. Lason ahok hehe alamthe pen nongno jota baret ke heno puta ex Mandal President Sem Engleng aphan hemso kekim vek atum pen lamthe pachinipon. Athe bangso hemso kekim ke alangli Mandal President dobom ahutsi kim rangponlo. Seta haso ahut jongsi tangka en pu chinilor pute pi apot lamthe pangdak haihedet. Non alangli arpu avedet pen ajok aning kekang aning kejangje pensi arbok tap arbok phrulo pusi pachinipon. Munthi dame inut BDC Chairman Bronson Terang lake inut rat akesung along kaiketa kapajokdunji aphan police army along punon kachesong pidun thip arjap pidun thip titi abangphu. Khei lapen rat akesung along pute aron langle party langle si Karbi tangte Karbi pu kachinghon angthek dothip. Lason anokbe aphan meme henono arbok tap aret ke chokche pusi ongdung arat atum pen tame ningjepon. Lasonsi non hejong Kaziranga National Park angkang Mendu Bey arong adung along inut a-Karbi aphan Kaziranga a-forest atum areng ahu pasodaklo. Laso along ta VDC Chairman Bronson Terang aron langle party langle si kopi apotsi areng ahu kapaso ma lahai hui tame chesongdundunlo. Lason alangliphan ke chokchok chokcheche alam arbok ver ke rat atum kroikre pusi birta rat pen pipon pusi nelitum apherangke Jersong Ingti pen News Fast Karbi Anglong asahem along birta আমি বিচাৰিছোঁ উচিত যিজনে এইটো কাম কৰিছে, মাৰধৰ কৰিছে, তাক ছাছপেনশ্যন দিয়ক, নহ'লে এইটো এৰিয়াৰ পৰা ইয়াক পঠাই দিয়ক। কাৰণ কি, কাজিৰঙা যিয়ে এই মিটিঙৰ সময়ত, ৰিজিষ্টাৰ মেনেজমেণ্ট মিটিঙত আমাক মাতে, পাব্লিক, ফৰেষ্ট আৰু আইন, আমি কাজিৰঙা গোটেই মিলি, গোটেই দল সংগঠন মিলি পেলাই আমি কাজিৰঙা সুৰক্ষা কৰিব লাগে বুলি। এতিয়া এই পাব্লিকৰ লগত যদি ফৰেষ্টাৰবিলাকে নিমিলে, কেনেকে কাজিৰঙা সুৰক্ষা কৰিব? সেইকাৰণে আমাৰ পাব্লিকৰ অভিযোগ, এই মানুহটো ছাছপেনশ্যন হ'ব লাগে আৰু উচিত বিচাৰ হ'ব লাগে। 10,000 hemso amen pen kacho-en pu nanglitumsi, nanglitum ahin pen pilo pudampo. Te aphrangsi neli ahin pen pherangke bitung aphan akero kajirlo. Si pangsi la mass joining arni Langkhang along ex aphrang mondol ex president Sem Engleng joining program arni, joining det pen adang lamthe lapusonsi ningjeponlo. Langkhang zone abangke EM baideo si group housing ahom tin along 10,000 ke-enpon pusi EM baideo aphan akoi piponlo. Tame lake ahok kali, nelitum ke Langkhang asor lo. Lasi alangli chini longle pen ba thekdun longle pen ke alang akoi kipi abang ke chokche pusi nelitum ahin pen la akehai Engleng sangho mate Sem Engleng aphan nelitum pen alangliphan ning oi chepaklanglo Langkhang zone pen. Athe klemkle akam ke klemdet ave puson la. Athema nelitum ke lapuson hem apoisa pu pen le nelitum ke lapu kali. Setame jongsi Langkhang zone along meeting duk longte komane contractor atum pen capacity kedo abang aling mane 500, mane 1000, mane 200 lapuson program pachun abangsi nelitumsi mena si kechirungpon, setame EM baideo abang pen kerungpon lapuson ke nelitum thekdun longle lapen ke baideo ke vang masi vangle. VDC chairman, lapen mondol committee, lapen baideo, kadokave chingvai sar pensi lahai tiap ke mama bhai sapun pinang mage alang kita bahini aphan alang kotapi, VDC chairman aphan ta kotapi, baideo aphan ta kotapi, lason leta si nelitum ning vet lahai pathai diam de, kote chingvai sar pensi nelitum la sapun atum, sapun kali, la town committee along. Lapen alangli bahini akotapi abangke alangli hem sorong pilo, inut Lapen inut abang ke Prem Sahu pu Adivasi aso alangli la banghini nangkehinglo. Lapen VDC chairman aphan tame lason thanglo banghini kota la banghini alang sa inut lo lapen ako Teron Sahu aphan pilo. Lason dak kaki baideo sitame nangpidunlo itum party amonit party choklem ba Karbi amonit atum aphansi dak Rongmongve area amonit aphansi kipilo. Lake alangli kipilo ho lam kabonai pu mate lam kachethangji aphan ke haladak pilo ba Congress kejon un ahut je keningje thai ri lahai pachubai pon alam. Alangli lahai pati ponpi ke nangji pulo kadokave ta party ke nohok majok amonit a-leader ta jon un. Kaprek ador ta kaprek ador jon un. Sitame omane passenger aphan attack ke nangji. Party aning dokdelo alang damjuno klemdun pamenon, hadak damdun pamenon. Ako dak party aphan ta neke laso party along angdung pu chibidai tang pamenon thang alam nelitum ta ahirjume si pidun. Tame kaprek aphan lason bodnam keklem tang pen hadak ne ali edon ni abang ke lalang ke arjar asonsi chulungri. Tangte alangli la Congress along kejondun ke amena jongjong ale aphan chotma mate la rat aphan kamatha si alangli Congress along kejondun ikla. Lake nanglitum ta lang-ikdetnon. Rat aphan ali potong kematha pon-i lake rat si Karbi Anglong angkangpi mate Sosen Dhenta angkangpi atum si chinilo. Amena ale aphan ma, mate rat aphan ale aphan ma. Je isi MLA pen kechibong-i ke nangtum kadokave ta chini. Je isi kam aputhak. Kam aputhak ne longledet pu ajoine si MLA pen chibong-i, lasi party kechekak-i, lapen ako isi ke VDC chairman, mate chairman kipidet pu ajoine si alang dak pen kilo BJP along pen chekak si Congress jondun. Lake rat atum pamatha nang, ba nangtum kadokave ta chinilo, je methang ale aphan ma, ante rat aphan ale aphan ma. Lake kadokave ta chini ho.